Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Ibuat i bas Imamat 23 ayat 15 seh 22. Katana bagenda, Wari Raya Paksa Rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba duang kibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep kibul roti, tepungna 2 kilo, tama ragina jenari itasakken, janah ipersembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam mpersembahken roti ras anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda si tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahikenndu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Adi peranindu jumandu, ola perani seh ku duru, janah gandum si tading denga olanai ulihi ranisa. Tadingken si e kerina man kalak si musil-musil, bage pe man kalak si pertandang. Tuhan kap Dibata si arus isembahndu. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tema si iberekenNa man banta e me kap, endesken persembahen man Tuhan. Enda ihubungken ras kerja rani. Jadi kekelengen Tuhan ngerana kerna kerja rani mungkin melala polemik si begia, kerja rani enda, gua kin enda, enda la kap lit bas padan si mbaru atau entah banyak polemik lah, bagelah. Tapi perlu kam sieteh, i bas padan si ndekah, ibereken enda jadi sada aturen agama man kalak Israel. Si latar belakangna adalah mengingat bahwa mereka itu bisa rani karena pasu-pasu Dibata. Banci sibayangken ia 438 tahun di tanah Mesir, itu berapa generasi? Hampir lima generasi adi bagi generasita si gundari. Hampir lima generasi budak yang hidupnya ditentukan oleh orang lain, bukan dari hasil kerjanya. E maka, bage kam kari rani nina Dibata man bangsa Israel arah Musa. Minter kari inget ulih si pemena e man Tuhan Dibata. Karena Dia yang membuat kam bisa berhasil. Bage nina Dibata man Musa. Nah, jadi ini sebenarnya awalnya menurut mereka adalah perintah Tuhan. Perintah Tuhan man bangsa Israel. Bage ia mau masuk ke tanah Kanaan, minter ipersingeti, e maka iulang-ulangi. I bas tradisi imamat pe, di Ulangan pun, kerina e iperentahken Tuhan man bangsa Israel gelah ula kal pagi ia lupa bahwa dia bisa rani itu karena Tuhan. Jadi, lit situhuna kata-katana lit nge enda i bas Keluaran. Nini kami nai budak i Mesir, nina bage. Gundari enggo kami rani, e maka endesken kami man Tuhan sada bagin. Em si pemena bagelah. Kerja rani, ngendesken ulih rani si pemena. E maka si peduaken, kata si pemena enda kuakap jadi pesan teologis, si pemena itu berarti yang pertama yang kita ingat ketika kita rani itu adalah Tuhan. Ai si pemena. Artinya, arti yang pertama adalah yang kita ingat ketika kita rani itu adalah Tuhan. Berarti kita mengakui bahwa kita bisa rani itu karena Tuhan. Gitu. E maka si peduaken, ulih gandum si pemena, si pungo gandum si pemena, itu bisa diidentikkan dengan ulih si mehulina, si banci jadi benih bage. Si banci jadi benih. Bage nge imaksud pungo gandum si pemena e. E maka, adina bahasa Karo tapu kali ya, ini tapu. Tapu e, adi lit lukuten page, ia la irik ndabuh sendiri. Si banci jadi benih. Jadi, persembahan pengataken bujur. Jadi, si peduaken, lit ka je kata-kata, la lit sitik pe si man pandangen. Badia, bagela bahasana. Berarti persembahen e badia ertina memang murni, badia itu murni, berdasar dari ketulusan hati, badia e la ercacat, la erciningga, la potong-potong. Memang bage dage. Badia e berkenan di hadapan Tuhan bage. Adi ersembah nai ku guru belin bage umpamana kam. Adi sada manuk e kibul kin aturna, sitik kal pe cepikken atena tehna. Itu ercacat namanya. La ercacat, la erciningga. Berarti la lit si man pandangen arah e. Gua kin pas, tepat bage ia. Badia ningen e, itulah berkenan di hadapan Tuhan lah ya. Kesimpulenna. Jadi adina si perdiateken, adi kalak Israel enda dekam suruhna ka nge enda erban roti si la tama ragi. Kalak enda dekam pesta ia bas rumah pertoton. Jadi kerina si tepung-tepung si ikataken Tuhan ndai kerina itasakken, ipan ras-ras rumah pertoton. Bage banna teknikna erban kerja rani enda bage. Jadi, pepulung je kerina, ya, si la lit bas ia, si kurang, si melumang, si pertandang, diberu balu-balu, makan sama-sama. Berarti lit ka nge enda unsurna engkelengi enda, engkelengi teman manusia si, ya, dalam konsep pada zaman itu si kurang bas ia. Jadi bas kerja rani, kerina jelma si lit sekelewetta, si la pe lit, ertina, buatenna lit, ras-ras ngenanami kiniliten si rani. Bage ia ras-ras ngenanamisa. E makana si peteluken, adanya regenerasi itu kan pesan di sini. Kataken man anak-anakndu nina, adi nungkun anakndu kam, kataken, engkai maka silakoken enda. Berarti Tuhan mau anak-anak Israel pun paham. Gelah pagi, angkana kai si banna, engkai maka si ban kerja rani e. Alu bage, adi lit kalak nungkun pe situhuna, tanggung jawabta nge enda kerina ngatakenca engkai maka kita kerja rani man anak-anakta. Ula bere ia bingung. Katakenlah maka, em caranta nginget-nginget Tuhan enggo mereken ulih man banta i bas kita erdahin. Jadi kan bukan rani aja kan. Ada yang lain yang dilakukan bage. Misalna la ku juma pengusaha. Tapi rani yang dimaksud pada zaman itu adalah hasil, karena mereka memang bertani, maka disebut rani. Jadi kai pe dahinta, kalau dia memberikan income, itu kan rani. Itulah dimaksudkan rani me bage. Jadi perlu kataken ku generasi, kenapa ditradisikan mereka di rumah pertoton? Supaya sekaligus memberi pengajaran pada generasi berikutna. Nah, bage me ia kira-kira. E maka seterusna, lit ka bana aturen, aturen rani enda. Adina rani kam, ula perani seh ku duru. Itu kan, itu sudah diakonia. Jadi dalam rani itu memang dibuat peraturan diakonia untuk orang-orang miskin. Ula seh ku duru, si duru e bagin kalak si kurang bage. Janah adi lit tading-tading, ulanai pepulung ulihi. Biarlah orang sama orang yang ngeleles itu, yang nggak ada. Mai terbayangken kita sange-sange rut ngeleles i juma boas. La banci seh ku duru. Jadi itu kan perintah supaya menyadarkan kita yang rani ini bahwa ada orang-orang yang Tuhan nitip dari kita berkat ke dia gitu. Titipken Tuhan pasu-pasu e man banta, gelah sipeseh man bana, bage me kira-kira pesanna. Jadi kerja rani enda pe, e kan jenisnya bisa mendukung gereja, nampati kan begitu. Nampati kerina dahin-dahin, tri tugas gereja iperuntukken adi bas gerejanta. E maka, salah sada memang pos kan kerja rani. Pos untuk menerima keuangan, mendukung keuangan program GBKP adalah kerja rani. Itu justru besar. Nampati kal. Kerina dahin-dahin idukungna, dahin-dahin gereja. Dahin runggun, dahin klasis, dahin moderamen. Jadi kerina dahin gerejanta, mulai runggun nari terus ku sinode, idukungna rikutken persentase-persentase, kan begitu. Di runggun 60% malah. Makana klasis ras moderamen 40, bagi kan. Begitu. Bage kap kan dahin kerja raninta enda. E maka situhuna, ya mari sitingkatkenlah kerja raninta tahun enda. Siupayaken bahwa kita berpesta itu sekalian mau mengatakan bahwa kita itu berhasil. Kita rulih, kita rani. Ula kita pelit-pelit, gitu ya, kekelengen Tuhan, apai ka siakui bahwa semua yang di kita itu berasal dari Tuhan. Alu bage, pesan si seh man banta adalah, dalam kerja rani itu, kita perlu mempertahankan kualitas. Kualitas dari jemaat, kualitas pengelolaanna, kebadianna. Ula kari bersih ukur jemaat merekenca, ada sesuatu yang kita lakukan di runggun, di klasis. Harus badia. Itu persembahan dari jemaat. Ula potong-potong kurang bagus. Uga adi si man banta bage ban pertenahan, coba dulu. E maka badia ningen e, e bages itu. Ula ka min kita erkiteken persembahan teman, kita ka lanai cocok. Jumlah berapa ninta kari? Ya tergantung kita. Nggak ada dipaksakan Tuhan berapa jumlah. Kan ulih pungo. Berapa kam rasa ulihndu si pemena? Berapa kam rasa cocok untuk sang pemberi berkat? Silakan, tidak ada disebutkan jumlah. Tapi di sini memang diaturkan, asa kai si arus ipotongkenna, adi enda ikuti la ita tahan. Jangan ita tahan sekian biri-biri, sekian lembu, nggak tahan kita. Nah, e maka iberekenna ape ka GBKP, bagin perpuluhen nina. Gelah ula kita salah, bagian dari perpuluhan. E maka asa kai siakap pas ras metunggung, asa e. Sinen diskusinta. Turiken dage kai nge ertina man bandu jine, bage pe man gerejanta GBKP enda, tupung meriah ukurta maka maba persembahan kerja raninta, kai ertina man bandu, bage pe man gerejanta. Ia adi man banta, meriah ukur, enggo bereken Tuhan pasu-pasuna banta. Itulah man banta. Man gereja, meriah ukur gereja, enggo ipasu-pasu Dibata kerina jemaatna. Enggo berekenna kerina persembahenna. Maju gerejanta dari segi dana. Lanai lalap man rananken defisit, defisit bage, lanai bage. Kurang-kurang lang. Em ertina man banta. Lang pe adina lit bas kita gerejanta kurang, sedih kangkap situhuna. Sedihlah. Lit kerina, bayak kerina jemaat, tapi gereja kurang. Menyedihkan juga, ya. Seri kang kuakap enda ras bayak kerina anak, orang tuana kurang. Sedih juga, sedihlah. Bage me kuakap kira-kira ertina. Arihken dage uga si man pelaksanaan kerja raninta tahun 2025 enda, gelah sigejapken maka Dibata kap si masu-masu kerina pendahinta ras mereken ulihna man banta, turiken pendapatta. Siarihken bas PJJ-nta, uga siakap si pasna, siarihken bas runggunta, gelah maksimal. Ucapan syukurta me maksimal, keriahenta pe maksimal, ulihna pe maksimal, pemakenta pe maksimal. Alu bage meriah ukurta, meriah ukur Tuhan, meriah ukur gerejanta. Tuhan si masu-masu. Enda me kata i bas kita erkerja rani, selamat kerja rani man banta kerina. Bujur.